Shalom semua, apa kabar kamu? Lama sudah kita tidak berjumpa di dalam sekolah minggu dari tahun lepas lagi. Oke, pada hari ini kita akan berjumpa di dalam online untuk sekolah minggu kita pada tahun 2021 ini. Sebelum mula, cikgu akan membawa kita di dalam doa. Sila kunci tangan, tutup mata dan ikut cikgu berdoa. Ya Bapa kami yang di syurga, kami mengucap syukur padamu ya Tuhan. Pada hari ini kami berkumpul bersama-sama secara online untuk sekolah minggu kami pada tahun 2021 ini. Berkatilah setiap kami ya Tuhan dan keluarga kami. Lindungilah kami semua ya Tuhan daripada penyakit COVID-19 ini. Berkatilah persekolahan kami ya Tuhan. Itu juga ya Tuhan, kami serahkan semuanya ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Sekolah minggu kami pada hari ini ya Tuhan, dari permulaan, pertengahan hingga ke akhirnya ya Tuhan. Dalam nama-Mu kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Oke, sebelum mula, cikgu ingin membawa kita di dalam satu game. Cikgu tahu lama sudah kamu tidak main game sama-sama dengan kawan-kawan kamu yang lain di sekolah minggu. Oke, game ini dinamakan Ikut Yesus Kata, bukan yang cikgu kata. Game dia begini. Kita mulakan. Yesus kata, pegang kepala. Yesus kata, pegang hidung. Yesus kata, lepaskan tangan. Yesus kata, angkat tangan kanan. Yesus kata, angkat tangan kiri. Yesus kata, turun ke tangan. Yesus kata, senyum. Yesus kata, pegang telinga kanan. Lepaskan tangan. Nah, siapa yang lepaskan tangan tu? Kamu kalah sudah. Okey, kita mula lagi satu kali. Yesus kata, pegang rambut. Yesus kata, pegang kepala. Yesus kata, turun ke tangan. Senyum. Nah, siapa senyum tu? Bukan Yesus kata. Yesus kata, tepuk tangan. Okey, itu saja game kita untuk hari ini. Siapa tahu apa maksud game ini? Coba beritahu cikgu. Apa? Bergembira? Main-main? Ya, betul tu juga. Tapi bukan itu tujuan utama game ini. Game ini adalah dia bilang ikut apa Yesus kata. Yesus kata jangan marah-marah, jangan malas, ikut cakap ibu bapa, ikut cakap guru-guru di sekolah. Itu yang kamu patut buat. Jangan kamu selalu bergaduh, selalu menangis. Jadi, ikut apa Yesus kata. Apa khabar adik-adik semua? Mesti kamu merindui cikgu kan? Cikgu pun rindu sangat dengan kamu semua. Kita sudah lama tidak bertemu semenjak pandemik ini melanda. Okey, sekarang cikgu akan membawa kamu untuk bernyanyi dan memuji Tuhan. Mari kita bangun sama-sama, ikut cikgu menari dan memuji Tuhan. Lagu kita yang pertama pada hari ini ialah Kasih Yesus Indah Indah Oh Indah. Saya percaya adik-adik semua tahu kan lagu itu. Kasih Yesus indah indah oh indah. Kasih Yesus indah indah oh indah. Kasih Yesus indah indah oh indah. Lebih indah dari pelangi, lebih indah dari bintang di langit, lebih indah dari bunga di taman. Oh
Yang kedua iaitu jalan serta Yesus. Jalan serta Yesus, jalan sertanya setiap hari. Jalan serta Yesus, serta Yesus selamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, serta Yesus selamanya. Jalan serta Yesus, jalan sertanya, yuk setiap hari. Jalan serta Yesus, serta Yesus selamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, serta Yesus selamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, serta Yesus selamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, serta Yesus selamanya. Serta Yesus selamanya. Sebelum kita mula untuk menonton cerita firman Tuhan pada hari ini, mari kita berdoa dahulu supaya Tuhan memberikan kita hati dan fikiran yang mudah memahami firman Tuhan yang akan disampaikan sebentar nanti. Mari kunci tangan, pejam mata, cikgu akan bawa kita dalam doa. Tuhan Yesus, terima kasih sebab Engkau telah memberi kami ruang dan waktu ini untuk kami belajar tentang firman Tuhan. Berikanlah kami hati yang tenang dan fikiran yang tajam supaya kami dapat memahami tentang firman-Mu yang akan dikongsikan sebentar nanti. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amen. Mari tonton video ini. Danau Galilea. Dua orang bersaudara, yaitu Simon yang disebut Petrus dan Andreas saudaranya. Mereka sedang menebarkan jala di danau sebab mereka penjala ikan. Tetapi malam itu mereka tidak menangkap apa-apa. Ketika hari mulai siang, Yesus menyingkirlah ia ke Galilea. Ia meninggalkan Nazaret dan diam di Kapernaum di tepi danau di daerah Zebulon dan Naftali. Pada suatu kali Yesus berdiri di pantai danau Genesaret, sedang orang banyak mengerumuni dia hendak mendengarkan firman Allah. Ia melihat dua perahu di tepi pantai. Nelayan-nelayannya telah turun dan sedang membasuh jalannya. Ia naik ke dalam salah satu perahu itu, yaitu perahu Simon, dan menyuruh dia supaya menolakkan perahunya sedikit jauh dari pantai. Lalu ia duduk dan mengajar orang banyak dari atas perahu. Setelah selesai berbicara, ia berkata kepada Simon, "Bertolaklah ke tempat yang dalam, dan tebarkanlah jalamu untuk menangkap ikan." Simon menjawab, "Guru, telah sepanjang malam kami bekerja keras dan kami tidak menangkap apa-apa. Tetapi karena engkau menyuruhnya, aku akan menebarkan jala juga." Dan setelah mereka melakukannya, mereka menangkap sejumlah besar ikan, sehingga jala mereka mulai koyak. Lalu mereka memberi isyarat kepada teman-temannya di perahu yang lain supaya mereka datang membantunya.
dan mereka itu datang. Lalu mereka bersama-sama mengisi kedua perahu itu dengan ikan hingga hampir tenggelam. Sebab ia dan semua orang yang bersama-sama dengan dia takjub oleh karena banyaknya ikan yang mereka tangkap. Demikian juga Yakobus dan Yohanes, anak-anak Zebedeus yang menjadi teman Simon. Ketika Simon Petrus melihat hal itu, ia pun tersungkur di depan Yesus dan berkata, Tuhan, pergilah daripadaku, karena aku ini seorang berdosa. Kata Yesus kepada Simon, Jangan takut. Mulai dari sekarang, engkau akan menjala manusia. dan sesudah mereka menghela perahu-perahunya ke darat, Lalu mereka pun segera meninggalkan jalannya dan mengikuti dia. mereka pun meninggalkan segala sesuatu, lalu mengikut Yesus. Dua orang bersaudara, yaitu Simon yang disebut Petrus dan Andreas saudaranya, Yakobus anak Zebedeus dan Yohanes saudaranya. Yesus pun berkeliling di seluruh Galilea. Ia mengajar dalam rumah-rumah ibadat dan memberitakan Injil Kerajaan Allah, serta melenyapkan segala penyakit dan kelemahan di antara bangsa itu. Maka tersiarlah berita tentang dia di seluruh Syria, dan dibawalah kepadanya semua orang yang buruk keadaannya, yang menderita pelbagai penyakit dan sengsara, yang kerasukan, yang sakit ayan, dan yang lumpuh. Lalu Yesus menyembuhkan mereka. Maka orang banyak berbondong-bondong mengikuti dia. Mereka datang dari Galilea dan dari Dekapolis, dari Yerusalem dan dari Yudea dan dari seberang Yordan. Baiklah, adik-adik sudah menonton video tentang firman Tuhan tadi. Cikgu ingin tanya soalan seterusnya. Siapakah nama 4 murid pertama yang Yesus panggil tadi di dalam video itu? Siapa dia? Daud? Bukan. Simon Petrus? Ya, betul. Simon Petrus. Siapa lagi? Andreas, Yohanes, dan Yakobus. Okey, pandai. Okey, saya harap kamu ingat tentang cerita yang telah kamu dengar dan pelajari pada minggu ini. Daripada firman Tuhan pada minggu ini ialah, sekarang kamu masih lagi bersekolah di sekolah minggu atau di rumah. Jika pada suatu hari nanti Tuhan Yesus berbicara kepada kamu, jangan takut. Sekarang aku memanggil kamu untuk menjadi penjala manusia. Adakah kamu sanggup untuk mengikut Yesus, memberitakan tentang firman Tuhan supaya orang lain boleh mengikut Yesus dan menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat mereka, dan mereka akan beroleh kehidupan yang kekal? Adakah kamu sanggup untuk pergi ke tempat yang Tuhan Yesus nyatakan? Okey, ini adalah pelajaran yang kita dapat hari ini. Kita sudah mendengar firman Tuhan sebentar tadi dan kita pun sudah menjawab soalan. Seterusnya kita akan pergi kepada ayat hafalan. Saya percaya adik-adik semua mesti excited kan untuk ayat hafalan kita pada minggu ini. Okey, baiklah, ayat hafalan kita pada minggu ini diambil daripada Lukas 5 ayat 11. Lukas 5 ayat 11 yang berbunyi, mereka menarik perahu-perahu itu dan meninggalkan segala-galanya lalu mengikut Yesus. Cikgu ulang sekali lagi. Mereka menarik perahu-perahu itu dan meninggalkan segala-galanya lalu mengikut Yesus. Okey, itu adalah ayat hafalan kita pada minggu ini. Dan cikgu ingin kamu rakam video kamu menghafal ayat hafalan ini secara melintang dan hantar kepada cikgu melalui WhatsApp di nombor yang tertera di sini 013-566-1040.
pergi kepada segmen memberi wang persembahan. Saya percaya adik-adik semua sediakan wang persembahan yang telah ditetapkan di dalam hati. Okey, memandangkan kita tidak boleh berkumpul bersama-sama di sekolah minggu, kamu adik-adik semua boleh menyimpan wang persembahan itu di rumah dahulu. Nanti jika kita kembali kepada gereja dan sekolah minggu, adik-adik boleh menyerahkan wang persembahan itu ke dalam kantung persembahan. Okey, sebelum kita mengakhiri sesi sekolah minggu kita pada hari ini, mari kita berdoa bersama-sama. Kita berdoa supaya pandemik COVID-19 ini akan berlalu dan kita dapat kembali hidup dalam cara yang normal, kembali ke sekolah dan kembali ke gereja. Okay. Cikgu akan pimpin kita semua dalam doa. Mari kita kunci tangan, pejamkan mata, tundukkan kepala. Tuhan Yesus, kami Tuhan mengucap syukur Bapa sebab Engkau Tuhan telah menyertai kami dalam pelajaran kami pada hari ini, dan kami juga ingin menyerahkan Tuhan pandemik yang terjadi dalam negara kami Malaysia pada saat ini Tuhan. Biarlah Engkau menjaga anak-anak dan ibu bapa kami Tuhan, adik-beradik kami dimanapun kami berada, dan juga semua doktor, nurse-nurse yang sedang merawat para pesakit Tuhan. Kau berikanlah mereka perlindungan dan pengharapan dan kekuatan Tuhan supaya mereka dapat melakukan pekerjaan mereka. Terima kasih Yesus. Kami juga Tuhan menyerahkan setiap kami yang ada mengikuti kelas kami pada hari ini. Engkau juga berikan kami kekuatan dan juga kesihatan yang baik supaya kami dapat mengikuti kelas yang seterusnya dalam keadaan yang sihat walafiat. Terima kasih Tuhan. Apapun kami lakukan selepas ini, biarlah Engkau yang menyertai kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amen. Jalan serta Yesus.